Уӕ изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ! Эфир информацион рауагъд абон студийы Бязырты Стелла. Базонгӕ ут цыбыртӕй абоны рауагъды сӕйраг темӕтимӕ. Лӕгдзинад, кад ӕмӕ намыс Хуссар Ирыстоны цытджын ӕгъдауӕй банысан кодтой Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы бонӕй. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнады министры хӕстӕ хӕсгӕнӕг бабӕрӕг кодта Знауыры районы рынчындон ӕмӕ фелсырты пункттӕ. Адджын лауызтӕ ӕмӕ адӕмон хъӕзтытӕ Цхинвалы скъола-интернаты уӕрӕхӕй банысан кодтой Масленицӕйы къуыри. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты кад кӕныны нысанӕн Паддзахадон драмон театры дыууын ӕртыккӕгӕм февралы хӕдразмӕ уагъд ӕрцыд цытджын ӕмбырд. Хатдзы райстой республикӕйы къухдариуӕгад президент Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты номыл хъуыстысты арфӕйы ныхӕстӕ ӕмӕ сабырдзинады фӕндиӕгтӕ. Уӕлдай бузныджы ныхӕстӕ загъдӕуыд сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы хайадисджытӕн. Хъахъхъӕнынады министрады къорд кусӕгӕн лӕвӕрд ӕрцыд паддзахадон хорзӕхтӕ. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны ӕмӕ хъахъхъӕнынады министрады сырӕзтыл 33 азы цы хӕсты цытӕн цытджын мадзал байгом паддзахадон телерадиокомпани Ир-ы бацӕттӕгонд документалон фильм равдисынӕй. Национ ӕфсады сырӕзты ӕмӕ къуыхцыты истори хус хроникӕтӕй хи аиварс кӕнгӕ, ӕрӕмбырдуӕвджытӕй алкӕмӕн дӕр йӕ бон уыд уыцы фӕндаг бангарын. В январе-феврале 1993 года были сформированы органы управления вооруженными силами и воинскими подразделениями, которые стали основой национальной регулярной армии. У истоков стояли люди, чьи имена золотыми буквами навсегда вписаны в историю нашей республики. Паддзахадон драмон театры залмӕ бахастой Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерациимӕ хӕстон тырысатӕ, райхъуыстысты паддзахадон гимнтӕ. Залы ӕрӕмбырд сты хицӕн азты райгуырӕн бӕстӕ чи хъахъхъӕдта ӕмӕ ныры рӕстӕджы сӕрмагонд хӕстон операцийы зонӕйы Уӕрӕсейы цымыдистӕ чи хъахъхъӕны, уыдон. Алкӕй зӕрдӕйы дӕр сӕ патриотизмы ӕнкъарӕн ис сӕрмагонд бынат. Паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан ӕрӕмбырдуӕвджытӕн арфӕ ракодта бӕрӕгбоны цытӕн. Ацы бон у ахӕм, ӕмӕ Хуссар Ирыстон, куыд Уӕрӕсейы Федерацийы дӕр, афтӕ кад куы кӕнынц райгуырӕн бӕстӕйӕн службӕ кӕнынӕн йӕ цард чи снывонд кодта, уыдонӕн. Бӕрӕгбоны историйы баст у нӕ фыдӕлты стыр хъӕбатырдзинадимӕ, нацизмыл фӕуӕлахизимӕ, ӕфсӕддонтӕ-интернационалистты ӕхсаримӕ, Хуссар Ирыстоны адӕмы фыдыбӕстӕйон хӕстимӕ. Символикон у дыууын ӕртыккӕгӕм февралы Хуссар Ирыстоны национ ӕфсады сырӕзты бон кӕй нысан кӕнынц, уый дӕр. Военнослужащие вооруженных сил достойно продолжают славные традиции и с честью и достоинством несут службу и исполняют свой воинский долг перед Родиной. Мужество и самоотверженность воинов Осетии всегда были надежным щитом нашей отчизны, а военное сотрудничество с Российской Федерацией, боевое содружество с российскими братьями по оружию служат укреплению обороноспособности республики. Каждый из присутствующих знает, что армейская служба и защита родной страны – это не просто высокие слова. Уӕлдай стырдӕр бузныджы ныхӕстӕ загъдӕуыд ныры рӕстӕджы сӕрмагонд хӕстон операцийы зонӕйы нӕ иумиаг райгуырӕн бӕстӕ Уӕрӕсейы цымыдистӕ чи хъахъхъӕны, уыдонӕн. Ӕппӕт зындзинӕдтӕм ӕмӕ тӕссагдзинадмӕ нӕ кӕсгӕйӕ Хуссар Ирыстоны хӕстонтӕ кадимӕ ӕххӕст кӕнынц сӕ разылӕууӕг хӕстӕ. Воины Осетии, выполняя задачи вдали от дома с оружием в руках, защищают людей, сражаются за правду и безопасность будущих поколений. Мы видим их мужество, их стойкость и верность долгу. Каждый из вас, кто сегодня в строю или находится на передовой, достоин самых высоких слов благодарности. Вы наследники великих победителей, и вы с честью продолжаете их дело. Желаю вам крепкого здоровья, удачи и спокойствия дома. Стыр хъӕбатырдзинад равдисын, хъыгагӕн, нӕ вӕййы ӕнӕ уды зиӕнттӕй дӕр. Фӕмардуӕвджыты рухс нӕмттӕ ӕрӕмбырдуӕвджытӕ ссардтой иу уысм ӕдзӕмӕй алӕугӕйӕ. Во все времена, во всех сражениях воины Осетии, защищая Родину, проявляли выдающиеся доблесть, отвагу и самоотверженность, не щадя ни врагов, ни самих себя. Многим из них было не суждено возвратиться с военных полей. Мы помним и скорбим о павших героях. Вечная им слава! Цытджын мадзалы Хъахъхъӕнынады министрады хуыздӕр ӕфсӕддонтӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты За ратный труд во имя мира ӕмӕ Республикӕ Хуссар Ирыстоны сырӕзтыл 35 азы сыххӕсты цытӕн майдантӕй. Хъахъхъӕнынады министрады хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Юрий Яровицкий банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны гарзджын тыхтӕ ныры рӕстӕджы сты райрӕзты ахсджиаг этапы. Фидардӕр кӕны хъахъхъӕнынад стыр куыст конд цӕуы ӕфсад сифтонг кӕныны фӕдыл. Гарзджын тыхтӕ ифтонг цӕуынц техникӕйы ног хуызтӕй, хуыздӕр кӕны бастдзинады ӕмӕ разамынады системӕ. Все военнослужащие экипированы новым военным обмундированием. Успешно решаются вопросы обеспечения национальной армии вооружением, военной и специальной техникой. Личный состав выполняет задачи и повышает свое боевое мастерство. Высшим руководством республики в целях повышения боевой и мобилизационной готовности вооруженных сил созданы все условия для несения службы. Постоянную поддержку чувствует каждый воин. Активно осуществляет взаимодействие с Российской Федерацией в военной сфере. Наши инициативы по перспективам развития армии поддерживаются и оказывается всевозможная практическая помощь. Мы осознаем важность задач, стоящих перед вооруженными силами, и сделаем все возможное для мирного и успешного развития государства. Цытджын мадзалы дарддӕргонд ӕрцыд бӕрӕгбонон концертӕй, кӕцыйы хайад райстой Хуссар Ирыстоны эстрадон зарӕггӕнджытӕ ӕмӕ сфӕлдыстадон коллективтӕ. Биазырты Стелла, Куыдзеты Азӕмӕт, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъдад. Абон президент Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй дидинтӕ сывӕрдтой Фыдыбӕстӕйы зынгхуыст хъахъхъӕнджыты мемориалон цырты размӕ. Мадзал уагъд ӕрцыд Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны цытӕн. Мысӕн мадзалы ма хайад райстой Хицауады сӕрдар Тадтаты Дзамболат, Парламенты сӕрдар Мӕргъиты Алан, Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы хӕсбарджын минӕвар Марат Кулахметов ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны цытӕн горӕты фӕндзӕм скъолайы кӕрты мемориалон уӕлмӕрды цыртыл размӕ дӕр ӕвӕрд ӕрцыд дидинтӕ. Церемонийы хайад райстой президент Гаглойты Алан, депутаттӕ, парламенты сӕрдар Мӕргъиты Аланы сӕргълӕудӕй, министрадты ӕмӕ ведомствоты сӕргълӕуджытӕ, тыхон структурӕты кусджытӕ, Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕ ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ. Фӕндзӕм скъолайы кӕрты уӕлмӕрд сырӕзт 1995 азы. Уым уӕд нывгӕнын райдыдтой Гуырдзыстоны хицауады фыдмиты фыццаг амӕттӕгтӕ. Се нусон бынат дзы ссардтой Зары трагедийы амӕттӕгтӕ 2008 азы августы хӕсты чи фӕмард, уыцы хъӕбатыртӕ дӕр. Президент Гаглойты Алан сидт сарӕзта республикӕйы парламенты сӕрдармӕ дзыллон информацион фӕрӕзты минӕвӕртты хайадистӕй депутаттимӕ фембӕлд ауадзыны фӕдыл хъӕппӕрисмӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг ацы фӕнд раразмӕ кодта парти Иугонд Ирыстон-ы минӕвӕрттӕ ӕрӕджы цы куырдиӕттӕ раразмӕ кодта, уый фӕстӕ ӕмӕ йӕ нысан у президент ӕмӕ парламенты хсӕн ӕргом диалог ауадзын. Бӕрӕгбоны цытӕн ма цытджын ралӕуд уагъд ӕрцыд Хъахъхъӕнынады министрады. Хуссар Ирыстоны гарзджын тыхты уӕлдӕр командӕгӕнӕг Гаглойты Алан Хъахъхъӕнынады министрады дӕлхӕйттӕн балӕвар кодта тӕхӕг аппараттӕ. Банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, хицауады приоритетон хӕстӕй сӕ иу у ӕфсады уавӕртӕ фӕтыхджындӕр кӕнын. Темӕ дарддӕр кӕны Чертхъоты Регинӕ. Республикӕ Хуссар Ирыстоны Гарзджын тыхты уӕлдӕр командӕгӕнӕг Гаглойты Алан бабӕрӕг кодта Хъахъхъӕнады министрад ӕмӕ хайад райста сӕрмагонд сконды цытджын рӕнхъон ралӕуды, кӕцы уагъд ӕрцыд министрады сырӕзтыл 33 азы сыххӕстмӕ ӕмӕ Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы бонмӕ. Министрад бабӕрӕг кӕныны фӕлгӕтты паддзахады сӕргълӕууӕг ведомствойӕн радта нырыккон ӕнӕтӕхӕгӕй тӕхгӕ аппараттӕ, кӕцыты нысан у национ ӕдасдзинад фидардӕр кӕнын. Салдатты ӕмӕ афицерты раз раныхасгӕнгӕ, президент уыдонӕн арфӕ ракодта бӕрӕгбонты фӕдыл ӕмӕ банысан кодта Хуссар Ирыстоны сырӕзты ӕфсадӕн цы историон нысаниуӕг ис, уый. Сердечно поздравляю вас с 33-й годовщиной со дня образования Министерства обороны Республики Южная Осетия и с Днем Защитника Отечества. За более чем 3 десятилетия Министерство обороны стало надежной опорой нашей государственности, символом мужества, профессионализма и беззаветной преданности Родине. Паддзахады сӕргълӕууӕг уӕлдай банысан кодта ветеранты лӕггӕдтӕ, кӕцытӕ Хуссар Ирыстоны историйы иууыл уӕззаудӕр рӕстӕджы бахъахъхъӕдтой бӕстӕ ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта ныры ӕфсӕддон службӕгӕнджытӕн сӕ ӕрвылбонон куысты тыххӕй. Сегодня в спокойной, мирной Южной Осетии растут новые поколения, и это во многом ваша заслуга. Выражаю искреннюю благодарность тем, кто сегодня с честью несет нелегкую службу, оберегая мир и покой наших граждан. Президенты балцы сӕйраг нысан уыд Хъахъхъӕнынады министрадӕн нырыккон ӕнӕтӕхӕгӕй тӕхгӕ аппаратты парти раттын. Гаглойты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы ахсджиаг къахдзӕф арӕзт цӕуы бӕстӕйы хъахъхъӕнынад фидардӕр кӕныны фӕдыл нывӕзтмӕ гӕсгӕ куысты фӕлгӕтты. Сегодня современные технологии играют ключевую роль в обеспечении национальной безопасности. Передаваемые дроны позволят нашим подразделениям более оперативно выполнять поставленные задачи, совершенствовать систему наблюдения и защиты рубежей республики. Уверен, что они послужат надежным инструментом в деле укрепления мира и стабильности на нашей земле. Йӕ раныхасы кӕронбӕттӕны Гаглойты Алан сӕрмагонд скондӕн загъта фидар ӕнӕниздзинады, хӕрзиуджыты ӕмӕ Райгуырӕн бӕстӕйӕн службӕйы ног ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ. Пусть будет мир на нашей земле. С праздником, дорогие товарищи! С Днем образования Министерства обороны Республики Южная Осетия, с Днем Защитника Отечества! Уӕлахиз уӕд Ирыстон! Ура! Цытджын хайы фӕстӕ Гаглойты Алан ведомствӕйӕн радта техникӕ ӕмӕ аныхас кодта сӕрмагонд скондимӕ. Применить их по поражению и по применению. Один по поражению. Да, один будем сбивать, как вражеский. Вот. А второй будет атаковать. А второй будем атаковать, да, как наш будем применять. Вот. Поэтому очень хороший. Бӕрӕгбоны цытӕн Хъахъхъӕнады министрады ӕфсӕддонтӕ рацыдысты цытджын маршӕй. Четхъуты Регина, Бететы Али, Владислав Пащенко, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Фыдыбӕсты хъахъхъӕнджытӕ канд нӕлгоймӕгтӕ нӕ вӕййынц, кад, намыс ӕмӕ хъару ӕвдисынц сылгоймӕгтӕ дӕр. Ӕмӕ уыцы хъӕбатырдзинад ӕрмӕст тохы быдыры нӕ вӕййы. Президент Гаглойты Алан йӕхимӕ райста агурӕг къорд Своих не бросаем-ы минӕвӕртты. Бузныджы ныхӕстимӕ сын лӕвӕрд ӕрцыд паддзахадон хорзӕхтӕ дӕр. Президент Гаглойты Алан схорзӕхджын кодта агурӕг къорд Своих не бросаем-ы волонтерты сӕрмагонд хӕстон операцийӕ бӕрӕгӕй чи фесӕфт, уыдон хъысмӕт рабӕрӕг кӕныны тыххӕй. Паддзахады сӕргълӕууӕг бузныджы ныхӕстӕ загъта волонтертӕн иумиаг хъуыддагмӕ цы стыр ӕмӕ ахсджиаг хайбавӕрд хӕссынц, уый тыххӕй. Прежде всего хочу искренне поблагодарить вас за ваш самоотверженный труд, за мужество, терпение, стойкость и огромное сердце. За то, что, несмотря на личную боль, мы знаем, что в семье, из числа родственников каждого из вас была большая боль. И сегодня вы с особым подходом решаете те задачи, которые перед вами стоят. Это придает вашему делу еще большую ответственность и бесконечное уважение. Гаглойты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, къорды архайд ахызт республикӕйы арӕнтӕй дӕр, ӕххуысмӕ сӕм бахатынц Уӕрӕсейы ӕппӕт регионты цӕрджытӕ дӕр. За короткое время вы действительно заслуженно снискали глубокое уважение. И сегодня к вам за помощью обращаются семьи не только из нашей южной или северной части Осетии, но и из других регионов Российской Федерации. Вам удалось вселить веру и надежду в сердцах родных и близких, бойцов, пропавших без вести, что они не одни в своей беде. Это без преувеличения огромный и бесценный труд. Къорды сконды ис 6 адӕймаджы, уый у тыхджын ӕмӕ ӕнгом командӕ, иу сӕ кӕны иумиаг хъуыддаг алы бинонтӕн дӕр баххуыс кӕнын, банысан кодта Гаглойты Алан. Дорогие друзья, ваш труд абсолютно бесценен. Вы возвращаете имена, помогаете семьям пройти через самые тяжелые испытания, даете людям надежду и веру. Я искренне горжусь вами. В заключение хочу еще раз сказать вам огромное спасибо за такую нужную и жизненно важную вашу работу. Вы всегда можете рассчитывать на нашу помощь, на мою личную поддержку. Если будут просьбы, обращения, будьте уверены, Они не останутся неуслышанными. Волонтертӕ кусынц госпиталты, сӕрмагонд хӕстон операцийы ӕххуыс кӕнынц, сӕ бӕрӕгӕй чи фесӕфт, уыдоны хъысмӕт рабӕрӕг кӕныныл. Ацы куыст у уӕззау ӕмӕ домы быхсынад ӕмӕ бирӕ тыхтӕ, банысан кодта президент. Отдельно хочу отметить вклад Арзу Алавсатовну, которая еще задолго до создания отряда, будучи автором программы на юго-осетинском телевидении, рассказывала о бойцах СВО, их судьбах и подвигах. Мы это прекрасно помним. Отдельное спасибо за это. Ӕхсар ӕмӕ активон ӕмбӕстагон позицийы тыххӕй Гаглойты Алан волонтерты схорзӕхджын кодта За ратный труд во имя мира ӕмӕ Республикӕ Хуссар Ирыстоны сырӕзтыл 35 азы сӕххӕсты цытӕн майдантӕй. Медалью За ратный труд во имя мира Мамедову Арзу Алавсадовну. Тагаеву Джулиану Джамбулатовну. Газзаеву Эмилию Славиковну. Джиоеву Алину Александровну. Фембӕлды кӕрон волонтертӕ бузныджы ныхӕстӕ загътой паддзахады сӕргълӕууӕгӕн ахӕм хъусдарды тыххӕй. Бузныджы ныхӕстӕ уын зӕгъын. Ашы отряд фыццаг куы сырӕзти, уӕд сымахӕй раздӕр фарсмӕ ничи не рбалӕууыдис. Любой хъуыддагы дӕр абоны онг нӕ фарсмӕ стут, мӕ уый стыр бузныг. Агурӕн къорд Своих не бросаем арӕзт ӕрцыд 2012 азы сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисджыты скондӕй. Коцты Зӕринӕ, Коцты Аидӕ, Гуызытаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд абон. Алы пациентмӕ дӕр сӕрмагонд хъусдард. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Наниты Сослан кусӕгон балцы уыд Знауыры районы. Бабӕрӕг кодта медицинон уагдӕтты. Лӕмбынӕг хъусдард аздӕхта хостӕй куыд ифтонг сты, уымӕ. Фембӕлд цӕрджытимӕ дӕр ӕрдзырдтой, цы фарстытӕ сӕ тыхсын кӕны, уыдӕттыл. Йемӕ уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Наниты Сослан абон кусӕгон балцы ацыд Знауыры районмӕ. Бабӕрӕг кодта районы рынчындон. Министр байхъуыста стационары кӕмӕн хос кӕнынц, уыдоны уавӕры фӕдыл проблемӕтӕм. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй сӕ цалдӕры медицинон ӕххуыс бакӕныны нысанӕн ӕрвитын кӕй хъӕуы республикӕйы ӕддӕмӕ. Цӕритты Эдуардӕн йӕ зӕрдӕйы куыст схӕццӕ. Йӕ дохтыр Уалыты Бидзинайы ныхӕстӕм гӕсгӕ, пациентӕн схос кӕныны тыххӕй уый ӕнӕмӕнгӕй ӕрвитын хъӕуы Уӕрӕсейы Федерацийы медицинон уагдонмӕ. Наниты Сосланы ныфс бавӕрдта баххуыс кӕнынӕй. Со временем приступы участились, стали возникать чаще, более продолжительные, более интенсивные, хуже купируются. Прямое показание ЭФИ сделают и операцию. Приступы у него прекратятся. Вы направьте к нам. По направлению дайте мое отчество. Хорошо. Были у нас такие случаи. Кусӕгон балцы рӕстӕджы министр ныхас кодта цӕрджытимӕ дӕр, алкӕмӕн дӕр фадат уыд йӕ фарст раттынӕн. Хъорнисы хъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Къуындухты Жужуна хъӕуы къорд цӕрӕджы номӕй раразмӕ кодта проблемон фарстытӕ медицинон ӕххуыс бакӕныны фӕдыл, афтӕ ма ӕндӕр социалон нысаниуӕджы фарстытӕ дӕр. Проблема встречается на территории сельской администрации. У нас есть пациенты, которые нуждаются в лечении, психиатрическом лечении, нуждаются в постоянном мониторинге состояния. И отсутствие такого профильного отделения, оно очень негативно сказывается как на самих пациентов, так и на членов семей, соседей, родственников, потому что многие конкретно не будем озвучивать, но представляют угрозу. Об этой проблеме я доложу президенту. Решение у нас подготовлено. Актуальность вы подчеркнули. Также это актуально и для других районов, и для самого города Цхинвала. Стоит определенное количество человек на учете, и, конечно, они не могут в полной мере проходить показанное им медицинское лечение. Поэтому в этом смысле я вас понял, и у нас Спасибо будет большое. решение. Спасибо. Хъорнисы хъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг бузныджы ныхӕстӕ загъта ахӕм хъусдарды ӕмӕ хъӕуты цӕрджыты фарстытӕ аскъуыддзаг кӕнынмӕ республикӕйы къухдариуӕгад цӕттӕ кӕй у, уый тыххӕй. Сегодня я представляла интересы жителей села Корнийской сельской администрации. Были озвучены вопросы, которые касаются непосредственно нашего населения. Наиболее важным и актуальным для нас был вопрос открытия психиатрического диспансера. Вопрос был услышан, я получила конкретный ответ с конкретными сроками, за что очень благодарна. И я надеюсь, что в скором времени мы будем наблюдать положительную динамику. Пользуясь случаем, хочу выразить слова благодарности нашему президенту Алану Эдуардовичу за пристальное внимание нашему населению, в целом району. Уый фӕстӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг бабӕрӕг кодта Балтайы фельдшерон-акушерон пункт. Кусджытӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ сын хосты проблемӕтӕ нӕй. Хъӕуы цӕрджытӕн та медицинон ӕххуыс баконд ӕрцӕуы афоныл. Фембӕлды рӕстӕджы кусджытӕ бахатыдысты министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕгмӕ, цӕмӕй скъуыддзаггонд ӕрцӕуой къорд техникон фарсты. Уыдон нымӕцы чи фехӕлд, уыцы къӕццул ӕмӕ астӕрд дӕр раивын. Раразмӕгонд фарстыты иу хай министр аскъуыддзаг кодта бынаты. Бахӕс ма кодта, цӕмӕй хӕрдзтӕ нымад ӕрцӕуой ӕмӕ рахицӕн кӕной ӕнӕмӕнгхъӕуӕг фӕрӕзтӕ. Наниты Сослан ма бабӕрӕг кодта ноджыдӕр цалдӕр фельдшерон-акушерон пункты. Йемӕ ма уыд Знауыры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гобозты Алан дӕр. Медицинон пункты раразмӕгонд цы актуалон фарстытӕ ӕрцыд, уыдонмӕ министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг байхъуыста лӕмбынӕгӕй. Фембӕлды хатдзӕгтӕм гӕсгӕ рахастӕуыд фӕндон иумиаг тыхтӕй сӕ аскъуыддзаг кӕнынӕн. Абон азылдыстӕм хъӕутыл. Арчъеты хъӕуӕй райдыдтам. Бехъмармӕ бацыдыстӕм. Бехъмарӕй Хъорнисмӕ, Хъорнисӕй Уахтанамӕ. Ну, иу дӕр цыл ӕрцыдыстӕм, афтӕ Терегоны сельсоветӕй райдаугӕ. Висчы фоптӕ, кӕсы фоптӕ кӕсын сухӕсты ремонт сӕ хъӕуы, кӕдӕмдӕр дон бауарзын хъӕуы. Кӕсыдӕр фабарья кришайы винаг у. Джоха моменттӕ искӕдон къуымӕ шофер сарастыр шӕуы. Первый необходимый дишрейттеги родимоган я кухолеги или давление схысти. Удӕттӕ сӕр нӕ мӕхуыдтӕг дӕр федтон исчи. Дохтуртӕ дӕр бынатыл Гобозты Алан банысан кодта, министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕджы хъӕппӕрис ахсджиаг кӕй у ӕмӕ йын загъта бузныджы ныхӕстӕ районы проблемӕтӕм ахӕм лӕмбынӕг хъусдард кӕй дары, уый тыххӕй. Сослан Утаревичӕн дӕр ноджыдӕр стыр бузныг зӕгъын, мӕн ахӕм хъуыдыйӕн кӕй ахӕм проект кӕй сарӕзта, хъӕутӕ зилы. Имиаг кӕимӕ сӕм министр мӕ глава администрацийӕн иу хъуыдымӕ иу фӕнд кӕй ис, ӕмӕ цыл зилӕм хъӕутыл мӕ нӕ кусджыты дӕр проверка кӕнджыстӕм, надӕимӕ дӕр ӕмбӕлджыстӕм. Абонӕй федтам шы проблематӕ джи, адӕммӕ схъӕу фӕкӕсын, особо стыр проблематӕ нӕй, кӕд уын саразӕн нӕй. Знауыры районмӕ Наниты Сосланы кусӕгон балц ахсджиаг къахдзӕф уыд районы медицинон лӕггӕдты гъӕд фӕхуыздӕр кӕныны хъуыддаджы. Банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, районы администраци ӕмӕ профилон ведомствӕты иумиаг тыхтӕй архайд фадат ратдзӕн раразмӕгонд проблемӕтӕ ӕввахс рӕстӕджы аскъуыддзаг кӕнынӕн ӕмӕ цӕрджытӕн фыццаградон медицинон ӕххуыс бакӕнынӕн. Гобозты Агуындӕ, Туаты Давид, информацион рауагъд абон. Скъола-интернаты банысан кодтой уырыссаг бӕрӕгбон Масленица. Бӕрӕгбон ӕрбамбырд кодта сывӕллӕтты, ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ бирӕ уазджыты. Цы хӕларадон хъарм уавӕр дзы сӕвзӕрд, уый банкъардтой иууылдӕр. Мадзал стыр тӕлмӕнтӕ ныууагъта нӕ исӕн къордыл дӕр. Собирайся, народ! В гости праздник идет! Мы масленицу широкую открываем и веселье начинаем! Адджын лауызтӕ, хъӕлдзӕг ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ сывӕллӕтты худгӕбыл цӕсгӕмттӕ. Абон Цхинвалы скъола-интернаты территорийы уыд ӕцӕг хъӕлдзӕгдзинады бынат. Уым зӕрдӕрай ӕмӕ хӕларадон уавӕры фӕндараст кодтой зымӕджы бӕрӕгбонтӕ иу Масленицӕйы, зӕгъгӕ. Мадзалмӕ сӕхи цӕттӕ кодтой ӕнӕхъӕн къуыри ӕмӕ йӕм бӕрнонӕй бацыдысты ӕрмӕст ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ хъомылгӕнджытӕ нӕ, фӕлӕ сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг дӕр. Ахуыргӕнинӕгтӕ сарӕзтой зымӕджы быдыргъ, сахуыр кодтой хъӕлдзӕг зарджытӕ ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фылдӕр базыдтой уырыссаг ӕмӕ ирон ӕгъдӕутты фӕдыл. Наши воспитанники, учителя, воспитатели, все, кто к нам пришел сегодня, несмотря на такую погоду, немножко пасмурную, но мы друг друга согреем своими горячими сердцами, позитивом, хорошим настроением. Мадзалмӕ сывӕллӕттӕн арфӕ кӕнынмӕ ӕмӕ хъӕлдзӕгӕй сӕ рӕстӕг арвитынмӕ ӕрбацыдысты бирӕ уазджытӕ. Уыдон нымӕцы Хуссар Ирыстоны Россотрудничествойы сӕргълӕууӕг Сергей Комиссаров дӕр. Очень рад сегодня присутствовать здесь на вашем прекрасном мероприятии. Всех присутствующих поздравляю с широкой Масленицей. Какие вы замечательные, какие прекрасные столы накрыли. Всех я вас поздравляю с этим светлым праздником. Всем желаю добра и здоровья. Цхинвалы горӕты администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Гаглойты Николай дӕр ӕрбацыд ӕрӕмбырдуӕвджытӕн арфӕ ракӕнынмӕ. Махӕн бӕрӕгбонтӕ саразӕм, махӕн хорздзинад саразӕм, кӕрӕдзийыл сысын кӕнӕм. Ӕсӕвӕдзӕвдугӕ Хуыцау ныууылд ӕрусӕн ныббалӕвар кӕнӕд. Абон сӕгӕдӕр мӕнӕн Хановна куыд загъта, афтӕ урс къуыритӕ сты. Махӕн дӕр ирӕттӕн нӕ комдарӕн райдайӕн. Нӕ иуылдӕр фӕрнӕй, кадмӕ ӕгъдауӕй кӕрӕдзи уарзгӕйӕ. сараздзӕн уый мӕн кӕй дӕр. Бӕрӕгбоны хайад райстой ахуырдзаутӕ иууылдӕр фыццагкъласонтӕй суанг рауагъдонты онг. Скъолайы кӕрты уагъд цыдысты цымыдисон хъӕзтытӕ, чызджытӕ кафыдысты, зарыдысты, лӕппутӕ та сӕ тыхтӕ фӕлвӕрдтой бӕндӕн ивазынӕй. Фӕлӕ бӕрӕгбоны сӕйраг символ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тымбыл цӕхӕрфых ӕмӕ адджын лауызтӕ. Ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ хӕринаггӕнджытӕ сывӕллӕттӕн бацӕттӕ кодтой рӕдау фынг, уымӕн ӕмӕ Масленицӕйы цас фылдӕр лауызтӕ бахӕрай, уыйас дын афӕдз дӕргъы уыдзӕн фылдӕр хурбонтӕ. Зонут ӕй, сывӕллӕттӕн абон иуыл зындӕр цы у равзарын? Кӕд афтӕ хъуыды кӕнут ӕмӕ уроктӕм ацӕуой ӕви нӕ, уӕд тынг рӕдийут. Иуыл зындӕр равзарӕн сын абон у адджын лауызтӕ цӕимӕ бахӕрой. Абон ам ис алыхуызон хуызтӕ ӕмӕ сӕм тынг зын у фӕлӕууын. Лауызтӕ ӕцӕгӕйдӕр рауадысты хӕрзад. Сывӕллӕтты хъӕлдзӕг цӕсгӕмттӕм гӕсгӕ зӕгъӕн уӕд скъола-интернаты ацы аз ӕцӕгӕйдӕр райдзаст кӕй уыдзӕн, уый. Боны масленица. Ӕз тынг уарзын блинчиктӕ гусонкъай. Арӕхджы фӕхӕрын. Тынг бирӕ уарзын блинчиктӕ сметанайы. Фондарчы бирӕ бахордтон. Чай дӕр банызта самай схъарм. Сегодня великая маслица. Мы всем классом дружим. Дружно отмечаем. Очень люблю с блиным и сметаной. Я очень сильно люблю блинчики. Особенно с вареньем. Бӕрӕгбоны кӕронбӕттӕн уыд сӕйраг традици быдыргъ басудзын. Ацы ӕгъдау баст у зымӕджы фӕндараст кӕныныл. Ӕмӕ кӕд нырма разӕй ахуыры мӕйтӕ ис, уӕддӕр уымӕ нӕ кӕсгӕ скъола-интернаты алкӕмӕн дӕр кӕй ис ӕцӕг уалдзыгон зӕрдӕйы равг. Бязырты Стелла, Куыдзеты Азӕмӕт, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ ныр та базонут, цавӕр боныгъӕд нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы райсомӕй суткӕйы дӕргъы. Райсом республикӕйы уыдзӕн ирд боныгъӕд. Къуайсайы бонӕй 6 градусы хъарм, ӕхсӕвы та 2 градус уазал. Дзауы районы бонӕй уыдзӕн 7 градусы хъарм, ӕхсӕвы та 2 градус уазал. Знауыры районы бонӕй 9 градус хъарм, ӕхсӕвы та 1 градус хъарм. Ленингоры бонӕй уыдзӕн 9 градусы хъарм, ӕхсӕвы та 2 градус уазал. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та бонӕй уыдзӕн 10 градус хъарм, ӕхсӕвы та 2 градусы хъарм. Сымах кастыстут информацион рауагъд абонмӕ студийы уыд Бязырты Стелла. Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы, цӕмӕй алы бон дӕр хъусат хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.